Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kali ini kami akan buat satu tinjauan di mana terdapat satu parking kenderaan yang terletak di atas bukit dan terdapat pelbagai cerita yang dikabarkan mengenai tempat ini, di mana terdapat perkara-perkara ganjil dan pelik berlaku di sini, dan kami akan cuba lakukan tinjauan di tempat ini. Kawasan ini dipenuhi dengan belukar. Dan ini adalah bekas tapak rumah. Kelihatan bekas konkrit masih ada di sini. Dan ini masih terdapat tapak seakan bekas tangga untuk naik ke rumah. Mungkin sekiranya kawasan ini dieksplor, kita akan dapat melihat kesan ataupun bekas rumah, karena di dalam sana seakan ada bekas tiang rumah. Dan di sini juga terdapat kesan
konkrit. Dan ini adalah pemandangan daripada bagian atas ni ya. Dan saya tidak akan ambil risiko untuk ke dalam sana, karena baru tadi kelihatan 2 ekor biawak agak besar juga. Oke, kita akan sambung di bagian bawah. Oke, ini adalah bekas tapak rumah lama yang telah dirobohkan. Dan ya, mungkin rumah tersebut terletak di sini. Dan masih ada kelihatan bekas tangga yang naik ke atas. Dan kini tempat ini dijadikan tempat letak kereta untuk mereka yang ingin ke bangunan Terminal 1. Tempat ini juga terletak di atas bukit yang kecil dan agak terpencil. Nah, tempat ini pada waktu malam juga agak menakutkan karena suasana yang suram dan sunyi. Lalu terdapat satu pondok di bagian ini untuk membayar duit parking. Dan ini adalah pemandangan di sekitar kawasan tempat letak kendaraan ini. Dan disebabkan PKP 3.0 nih, tempat ini menjadi lengang. Semasa melakukan tinjauan ini tidak kelihatan kendaraan berada di sini maupun di bagian bawah. Ini adalah laluan untuk turun ke bawah untuk ke Terminal 1. Biasanya di bahagian bawah akan ada kendaraan yang diletakkan bagi mereka yang tidak hendak berjalan jauh. Karena bila meletakkan kendaraan di sini, mereka akan berjalan kaki ke bawah menuruni tangga ini. Untuk tinjauan pada waktu malam, kami akan berada di pondok ini untuk melakukan rekaman pada waktu malam dan merasai suasana malam di tempat ini. Dan melalui sumber yang diceritakan, terdapat berbagai kisah-kisah aneh di tempat ini. Dan tempat ini kelihatan disediakan lampu pada waktu malam. Ini terdapat beberapa buah lampu di sekitar, di bawah pokok tu, dan jalan masuk. Tempat ini memang sunyi. Dan mungkin kami akan lakukan tinjauan di bagian atas, karena itu adalah tapak rumah lama
yang telah dirobohkan. Assalamualaikum dan selamat malam. Dan sekarang kami berada di tempat letak kenderaan, di mana kami telah lakukan tinjauan pada waktu siang, dan malam ini kami akan melakukan eksplorasi di sekitar kawasan ini. Tempat ini agak terbuka dan tidaklah terlalu besar, dan kami akan coba lakukan tinjauan sekali lagi pada waktu malam untuk lihat apakah yang menarik di sekitar kawasan ini. Oke, nanti kami akan kongsikan di dalam video ini.
nampaknya sampai di sini saja tinjauan kami pada malam ini, karena masa tidak mengizinkan, dan kami akan kongsikan apa yang kami dapat di kawasan ini di dalam video ini. Oke guys, ciao. Assalamualaikum dan salam sejahtera pada semua. Selamat datang ke channel Di Panahon Explorer. Okey, pada kali ini kami akan berkongsi satu pengalaman di mana kami telah melakukan satu tinjauan dan eksplorasi di sebuah parking kenderaan yang berdekatan dengan bangunan Terminal 1 di Seremban. Dan parking ini juga memang telah lama berada di tempat itu, dan dikatakan mempunyai berbagai kisah-kisah yang aneh dan agak menarik untuk saya kongsikan bersama. Okey, sebenarnya kami mendapat lokasi ini melalui seorang sahabat, di mana dia telah menceritakan pengalamannya yang agak menarik di tempat ini pada suatu ketika dahulu, di mana dia datang ke tempat ini untuk meletakkan kenderaan pada awal pagi kerana dia akan ke Kuala Lumpur untuk bekerja dan menaiki komuter daripada Seremban, di mana dia telah meletakkan kenderaan ini yang bersebelahan dengan bangunan Terminal 1. Dan apa yang menarik tentang cerita sahabat ini adalah dia telah ke tempat ini pada awal pagi, dalam lebih kurang dalam 5 pagi ataupun 5:30 pagi, dan agak mengherankan kerana tempat ini dahulu mempunyai satu pondok untuk kita membayar duit parking. Dan dia telah perasan di tempat ni ada seorang perempuan yang tengah bekerja dan berpakaian kebaya merah berada dalam pondok tersebut. Selepas dia membayar duit tersebut dan meletakkan kenderaan, apabila dia berpaling untuk melihat ke arah pondok tu, dia mendapati tidak ada sesiapa pun berada di sana, dan agak ganjil kerana terdapat seorang penjaga wanita yang bekerja seawal seperti itu. Kerana biasanya tempat ini terdapat pekerja lelaki yang menjaga pada waktu awal pagi. Dan pernah juga terjadi kepada peniaga-peniaga yang berada di Terminal 1. Mereka juga meletakkan kenderaan di tempat ini, dan apabila mereka hendak balik ke rumah dan berada di parking ini, di mana mereka telah diganggu dengan bunyi ketukan di cermin kereta, terutamanya di bahagian belakang. Dan biasanya benda ini akan terjadi pada lewat petang, di mana mereka berseorangan dan mendengar bunyi ketukan, dan apabila melihat di sekeliling memang tidak ada sesiapa yang berada di sana. Okey, kisah yang ketiga berkenaan parking ini, di mana terdapat gelandangan yang tinggal sementara di pondok ni telah melihat pelbagai kisah perkara-perkara yang aneh terjadi di kawasan tersebut. Di antaranya adalah melihat kelibat seakan-akan wanita dalam pakaian merah berjalan di sekitar kawasan parking tersebut, dan mereka juga pernah dikejutkan dengan kelibat wanita tersebut berada di hujung pondok tersebut semasa mereka sedang tidur. Dan mereka juga mengatakan
kelibat tersebut tidak mempunyai wajah, dan ini membuatkan kami tertarik untuk melakukan tinjauan di sekitar kawasan ini. Sedikit sebanyak mengenai tempat ini berada di atas sebuah bukit kecil, di mana ianya terletak betul-betul bersebelahan dengan bangunan Terminal 1. Dan apa yang saya ketahui, tempat ini memang telah lama wujud, dan pada suatu ketika dahulu terdapat satu rumah lama yang kosong berada di bagian atas parking ini, namun telah lama dirobohkan, dan tempat ini hanya ditumbuhi dengan semak samun dan peninggalan kesan rumah ini. Masih ada terdapat tangga dan tapak-tapak konkrit yang berada di sekitar kawasan tersebut. Semasa melakukan tinjauan pada waktu siang, apa yang saya boleh katakan, tempat ini agak lengang disebabkan PKP pada masa kini, dan kawasan ini agak jarang digunakan, dan tempat ini juga agak sunyi. Dan melalui pemerhatian saya di sekitar kawasan rumah yang telah dirobohkan itu hanyalah ditumbuhi dengan semak samun, dan saya tidak melakukan sebarang tinjauan di bagian dalam karena tempat ini juga agak merisaukan, karena kedatangan saya di sana pada waktu siang telah disambut oleh beberapa ekor biawak yang agak besar pada masa itu, dan tempat ini juga agak bahaya karena semak samun yang tebal dan risau dengan binatang-binatang yang berbisa. Apa yang menarik semasa kami melakukan tinjauan ataupun eksplorasi kecil di kawasan ini, di mana pada waktu malam kami telah datang ke tempat ini dan melakukan tinjauan di sekitar kawasan. Namun kami utamakan di kawasan atas, di mana di bekas tapak rumah tersebut. Dan apa yang agak mengejutkan kami pada waktu itu adalah semasa melakukan syuting di sekitar atas tuh, kami telah mendengar satu bunyi yang agak pelik, seakan-akan terbang di atas kepala kami, di mana terdapat pokok-pokok yang besar, pokok mangga, di mana bunyi seakan-akan terbang itu adalah satu benda yang agak besar, dan saya yakin ianya bukanlah binatang kecil seperti tupai ataupun musang, karena apa yang kami sempat nampak pada ketika itu hanyalah dahan pokok yang bergoyang, dan ini agak mencemaskan pada waktu itu, di mana kami tidak sempat melihat apakah benda yang terbang itu. Kami juga menunggu di kawasan itu untuk melihat sama ada benda itu akan berulang ataupun ia disebabkan oleh binatang. Namun kami batalkan niat kami apabila kami mula terhidu satu bau yang pelik, yaitu seakan-akan bau yang benda hangit, seakan benda yang terbakar. Namun di sekitar kawasan itu tidak ada sebarang pembakaran berlaku karena tidak ada sebarang rumah yang berdekatan dengan tempat ini, dan kami membatalkan niat untuk menunggu di sana, dan kami turun ke bawah untuk melakukan tinjauan di sekitar kawasan parking. Dan pada asalnya kami ingin melakukan sesi stay down di pondok tersebut, namun disebabkan masa yang agak suntuk dan kami sedang mengejar masa untuk melakukan kerja yang lain, kami tidak sempat melakukan sesi tersebut.
Dan terdapat satu benda yang agak pelik, karena semasa kami sedang berbincang sama sendiri dengan Jas, dimana kami secara tiba-tiba perasan suasana di kawasan itu tiba-tiba menjadi sunyi, seakan-akan tidak ada sebarang bunyi ataupun tidak mendengar sebarang bunyi cengkerik ataupun bunyi kenderaan yang lalu lalang. Dan perkara ini berlaku dalam beberapa saat ataupun boleh dirasai perbezaan pada ketika itu. Dan ini agak pelik kerana lokasi ini berada di kawasan bandar dan secara tiba-tiba menjadi sunyi, seolah-olah tempat itu telah ditutup dan kita tidak mendengar apa-apa bunyi di sekeliling kita. Oke, itu saja buat kali ini perkongsian kami serba ringkas mengenai tinjauan kami pada kali ini, di mana tempat ini boleh dikatakan biarpun berada di sekitar kawasan bandar dan tempat yang kita rasakan biasa-biasa, tetapi mempunyai kisah yang menarik. Dan saya berpendapat tempat ini juga mempunyai penghuninya sendiri, di mana kami sendiri tidak mendapat sebarang maklumat yang lebih mengenai tempat ini dan apakah sebenarnya bekas rumah tersebut, karena kekurangan maklumat. Kami coba mendapatkan maklumat di sekitar kawasan itu, namun tidak berjaya. Dan ini saja untuk buat kali ini yang boleh kami kongsikan kepada semua. Oke, terima kasih kepada semua karena sudi menonton, dan saya harap anda semua terhibur. Dan sehingga kita berjumpa lagi di video yang akan datang, dan saya harap anda sudi like, share, dan subscribe video dan channel ini. Enjoy guys. Assalamualaikum.